Dacuort ei in turist ius a perder egl uaul selvadi dall'Australia. El ei setschentaus alla riva dalla mar e per clamar agid ha el scret help el sablun. Ord l'aria han ins viu quei clom d'agid ed aschia saviu spindrar el. Auters han era gia clamau aschia per agid cun duvrar il plaid SOS. SOS. Quella successiun da treis bustabs enconuschan ils biars. Ils treis bustabs han denton negina muntada. Che SOS seigi la scursaniziun per Save Our Souls, salvai nossas olmas, ei vegniu interpretau viadem pli tard. Igl avrel 1904 ha il signal da Morse dididit da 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 dididit vegnius inoltraus sco signal da prighel. Il code da Morse ha ina successiun da treis simbols, in cuort, in liung ed ina pausa, e quai en differentas variaziuns. Igl onn 1909 ei il signal da SOS lu ei vegnius duvraus per l'emprema gada. Il bastiment da passagiers Slavonia era oz illa mar ed haveva fatg naufragi. Cheu ha il capitani termess ora il signal. Cun quei signal vegneva la frequenza tenida libra ed il capitani ha saviu dar atras che lur bastiment seigi en prighel. A tuts ein vegni spindrai. Negin happy end ei dau tier la Titanic. Il bastiment che valeva sco nunsfundrabel ei uss a funs, eschi vegniu termess signals da SOS. Mo ils bastiments ch'eran el contuorn han buc udiu ei, perquei che negin era sil post da SOS, ni che la glieud ha buc priu serius il clom d'agid che vegneva dalla Titanic. Quei bastiment saveva toch buc sfundrar, tertgavan tuts. Oz vegn il signal da Morse SOS buc pli druaus cun quei che dat funcs ed ins sa dar in telefon. Apropos telefonar. Ell'America era il giuven Bob vid reparar siu auto ed aveva mess ad ault quel. Tuttenina lai la construcziun suenter a Bob vegn serrau sen cun siu bratsch sur digl auto. Tge fa? Co clamar per agid? Tge cletg che Bob ha Siri sin suo natel. El cloma: Hey Siri! A sa aschia clamar agid. Tier nus en Svizra ei la numera dil clom d'agid 112. Mo tge fa sch'ins ha buc natel ni sche quel ha giu igl accu? Ina pusseivladad ei da dar signals cun cazzola, per exempel cun ina cazzola da zac. E cheu vala il principi da Morse: treis ga cuort, treis ga liung, treis ga cuort. Pia, scriver il sablun da segns da cazzola ni da signals da Morse. Ins sto simplamain esser creativs en situaziuns ch'ins drova agid. A sperar che tgi audi ni vesi il clom.